Burung caladi bawang. Pemirsa, ini adalah burung kaladi bawang. Caladi bawang. Kalau bahasa Indonesia burung pelatuk. Burung pelatuk. Oh iya, ini burung pelatuk gitu ya. Ini makanannya pur, Jangkrik bisa. jangkrik. Nah, warnanya kuning, hitam, putih. Ada merahnya, Pak. Oh, ada merahnya. Mana merahnya? Ini di dalam ini merah gitu. Di dalam. Oh iya iya iya, itu ada merahnya di punggungnya ya. Merahnya kalau di Kalau ini kandangnya kurang besar. Tuh, ini namanya burung pelatuk. Burung pelatuk ini. Tuh, tuh, tuh. Oh gitu ya. tahan. Oh, ya. Gitu ya dia. Berarti tajam banget itu ya, ini ya, kuat ya. Ini kan ada ceritanya. Gimana? Ini ada ini juga. Jadi kata orang-orang bilang obat orang gila. Oh, di gimana? Dimakan Oh, dimakan. obat. Ini kan ada riwayatnya katanya. Ini kan waktu Nabi apa? Yang tahu nama Ratu Bilqis itu kan suratnya dibawa sama burung ini. Oh gitu. Ceritanya riwayat. Ya, Disebut ada yang bilang ini burung, ada yang bilang burung pintar katanya. burung pintar. Burung pelatuk gitu. Caladi apa? Caladi bawang. Caladi bawang. Ada yang bilang caladi bawang, ada caladi kumbang, ini juga. Oh, Cuman ini yang perempuannya nih, ini cewek ya. ceweknya. Jadi kalau yang laki jambulnya merah. Oh, kalau yang cowok Jambulnya jambulnya merah. Ini yang ceweknya. Oh, ini cewek tuh seperti ini ya. Oh, yang Sama, cuman perbedaan di jambul doang. iya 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 iya. Jadi gampang ya membedakannya, mudah ya. Hah? Lidahnya panjang sekali. Apanya? Lidahnya. Oh, Tuh. Pemirsa, lidahnya panjang sekali tuh. panjang ya. Menjulur. Oh. Panjang sekali. Berarti bisa ngambil semut segala ya. Lidahnya panjang sekali ya. Makanannya pun Makanannya pur. Buah nggak mau. buah, ya kalau jangkrik mau. Oh, jangkrik sama Pur. pur. Oh, berarti serangga-serangga dia Iya, mau kalau di ya. alam dia serangga. Kalau di alam. Ini makanannya serangga, pemirsa. Tapi suara ocehannya nggak banyak ya. Enggak, cuma ngerol aja. Ngerol Kayak aja. lakbat. Oh, ya. Itu doang. Ngerol saja suaranya ini. Itu buat isian saya itu buat isian. Oh gitu, iya iya. Buat masternya ya. Terang, hijau, mulai. Oke pemirsa, ini tadi adalah cerita singkat dari burung pelatuk, burung caladi bawang. Ini jenis kelaminnya betina.